Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat AKBP Makassar yang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mangarade rohata mamasuki parmingguon, marende mahita sian buku ende nomor 14, ayat sada saat rodi ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonondo didok Tuhan Jehovah, jowon na mau jala alusaku ma ibana, sai dong anakku do ibana jupa hagogotan, paluaku do ibana jala marmulia ibana bahenokku, sai pamahapoku do ibana sari matua, martua do nahudul di pangondingan ni natimbuli, jala namian di lingkungan ni pargogo naso hatu dosan, namandok tu Jehovah, haporusakku jala partano batuaku debataku, marhab urusan tuhodo au. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani salut para siniroan, nunga ditatap ho hami bangsomon, aidang manjua ho mangaleon anakmu nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus tu tangani pardosa, asa taunona haleon dot siak ni bagi, saat rodi hau na pinar silang, sai tupahi hami marhite-hite asini roham, asa margogo hami jala marbenget ni roha,
songon anak haulongan nirohami di akal si taunon. Asa marsangap guarmu dohot anakmu Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia marhite-hite hami. Amin. Marende mahita sian nomor 587 ayat sada dohot 2. Tatangihon ma patik ninde bata ima patik patoluhon dohot lapatana. Patik patoluhon dang jadi dohonon guarni debata yang goso ture dalanna. Aihona umna do sugot akana marsineang di goarna. Dia do lapataan ni ondo. Ikon di habiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang olo mamurai manang manolon-nolon, manang marujar ujaran naroa, manang mangatsi marhite-hite goarni debata. Ai dinatar sosak do ditangiang do dipuji-pujian do si donon goarni debata. Ima saatna atong rap mangido gogo mahita tu debata, lau mangulahon na hombar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hombar tu patikmi. Amin. Kor wilayah Efesus.
Marende mahita sian nomor 178 ayat sada dohot 2. Roma tu Jesus, Roma tibu, bege hatara jakon burju, narodo Jesus pangoluho, asal porseo, masai asro hatai muse, molo siando sape sai Roma hita tu surgoi lau sonang madisi Roma tu Jesus undukon ma ambahenanmu na sotama nai sesaon na dodo sami Iban mudar lagi Masai asro hatai muse Molo iya siang dosape Sai Roma hita tu surgoi Lau sonang madisi Tatopotima dosata nagodangi tu joloni debata, tapauduk be marohata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, para si rohana sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Hami halak pardosa nadangolon rotu joloni ha bangsa abadonmi, manopoti jala manganggukon dosa nami. Masai jojot warsai hami ho marhiti-hiti pikiran dohot hata, dohot pambahenan nami naroai. Dang huhaulongi hami ho sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa tondi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doson diri nami hubain hami. Di baheni, tamado rimasanmu jala humanmu hami tuha matean saleleng ni leleng nai. Alai maporus mahami nuaeng tu asini roham nagodangi mangidosian nasa rohanami hasesani dosa nami saluhutna. Sai urupi mahami paubahon rohanami alani Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham. Si pangulu hami dot alani guar munabadiai. Ale Tuhan, sai asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Sato kindo hutadi kokho, alai papungu pungokuho muse marhiti-hiti aka asini roha godang. Tagan di parpiar
di muruku huta bunihon boiku satokin marado poko. Alai marhiti dengan bahasa saliling-liling na asiaku ho nina jauh basi palua. Asang apon ma di debata na digijang. Amin. Kur punguan Naomi. Marende mahita sian buku ende nomor 180 tolu ayat sada dohot tolu. Siroha, Dio nama
Tabe gema hatani debata, turpuk diari mingguon imana tersurat di Ester 5 ayat sada saat rodi ayat walu. Ester 5 ayat sada saat rodi ayat walu, tajahama margati sorin. Basar pajak koni rajai di si Ester. Tole patoluarion marpahean harajaon masih Ester, jala jongjong di alaman parbagasan, mandonokon jabuni rajai, todong ni jabuni rajai tahe. Alai hudul di habangsa harajaonna, yanggo rajai, di bagasan jabuni rajai, todong ni pintu ni jabui. Dungi ni narajaima tunasida, ahado nahurang diho ale Ester jolma ni raja, jala ahado pinangido ni roham, sahat ro di satonga ni raharajauni, ikon lehonon doi tuo. Dungi nina rajaima, haru siluma dokon hamu si haman pasoton hatani sester. Jadi dungro rajai dot si haman tu panggalangon na pinadirini si Ester. Jadi nina si Ester ma mangalusi, pangi doaku dohot siol ni rohaku oddo. Ima saatna, martua do akana tu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amen. Kor parompuan par hari Kamis.
Marende Mahita sia nomor 220 sia ayat sada dohot 2. Sai martua dosudena rasa saururani dohor halakna sumuru siana porseai raso olo mangihuton kahinina jahati raso olo sahundulan dohot panisahi sai doktong lomorohana ida pangajarani nani lehoni Jehovah kabesi orani irusungor hauna dengan nadi lambung ai hape sai ramos doktong ibana naso olo malos be. Taha tidakon maha porseautai, songon na hina tidakon ni dongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuon ni si Maria, na gabe-gabean si Antondi parbadia, andorang soha bubuan. Ido tuata na tumaun na bernit, di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuatu banua toru dung di tanom, na mulak mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso atu dosani, di sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan halak Kristen aka nabadia, dohot dia sesaan ni dosa, dohot dia tai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Kur ama Ebenezer.
Warta Jemaat. Shalom. Warta Jemaat bagi kita minggu ini 9 Maret 2025 dengan topik Sian natumangi hodo roha porseaun, iman timbul dari pendengaran. Satu nama minggu kita hari ini adalah Minggu Infokapit, artinya bila ia berseru kepadaku, aku akan menjawab. Mazmur 91 ayat 15a. Dua statistik jemaat baru. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Maret 2025 telah diterima menjadi jemaat HKBP Makassar keluarga Bapak Martin Munte, Ibu Siti Nurfaida Boru Panggabean yang datang dari gereja HKBP Jambi, Resort Jambi Distrik 25 Jambi. Sekarang bertempat tinggal di Jalan Urip Sumoharjo, Perumahan Trika, Markota, Blok E nomor 2 Makassar, masuk wilayah Efesus. Jika Bapak Ibu ada hadir bersama kita, dimohon untuk berdiri. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati jemaatnya. Yang ketiga, Dewan Koinonia, 4 Dewan Marturia, 5 Dewan Diakonia. Gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 6 Kesekretariatan. Satu, pada hari ini Minggu 9 Maret 2025 kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. 2. Pada hari Minggu tanggal 16 Maret 2025 yang akan datang kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk panitia lepas sambut pendeta fungsional. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. 7. Pelayanan ibadah kebaktian wilayah. Hari Senin tanggal 10 Maret 2025 di wilayah Roma, di rumah keluarga Dr. Ganda MRH Purba SPOT, Inang Dr. Dini MV Boristor SPM yang beralamat di Gedung Sekolah Minggu. Selasa 11 Maret 2025 di wilayah Korintus, di rumah Amang BS Aritonang Inang Situa SM Boru Siringo-Ringo, alamat Jalan Tanggul Patompo, Pesona Cendrawasih Indah, Blok C nomor 10. Rabu 12 Maret 2025, pertama di wilayah Galilea di rumah keluarga Amang Dr. Andus CH Gultom Inang RR Boru Simatupang, alamat Osaka Garden nomor 16 Tanjung Bunga. Kedua di wilayah Filipi di rumah keluarga Amang Situa MH Syasibuan RS Boru Sitorus dengan alamat Perum Sarinda Garden 4 Patalasang Blok B8. Semua kebaktian wilayah masuk pukul 19.30 WITA. 8. Pengumuman A1 ibadah di pos pelayanan Goa. Pada hari ini Minggu tanggal 9 Maret 2025 paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor Remaja, masuk pukul 18 WITA. 2. Pada hari Minggu tanggal 16 Maret 2025 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah Kor NHKBP. A2 Kor wilayah yang melayani di ibadah Minggu. Pada hari Minggu tanggal 16 Maret 2025 yang akan datang, Kor wilayah yang mengisi paduan suara di gereja Bahasa Batak adalah wilayah Filipi. A3 Mutasi pendeta fungsional HKBP Makassar. Sehubungan dengan SK Mutasi Pendeta Fungsional HKBP Makassar Resort Sulawesi Selatan Pendeta Porisman DM Lubis MTH sesuai SK nomor 82 garing PDT garing SK garing 2 garing 2025 menjadi Sekretaris Distrik 13 Asahan Labuan Batu. Dengan ini disampaikan pada hari Minggu tanggal 23 Maret 2025 yang akan datang akan dilaksanakan pemberangkatan Pendeta Porisman DM Lubis.
4. Panitia lepas sambut pendeta fungsional. Rapat pembentukan panitia lepas sambut pendeta fungsional dilaksanakan pada hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 bertempat di konsistori. Rapat dipimpin oleh pendeta resort. Dalam rapat telah terpilih panitia lepas sambut pendeta fungsional sebagai berikut. Penanggung jawab 1 pendeta resort, 2 Bibel Pro, 3 seluruh Parhalado HKBP Resort Sulawesi Selatan. Ketua Situa E Borus Lain, 2 Sekretaris Situa G Simatupang Eskom, 3 Bendahara Nyonya D Pangaribuan E Boru Simanjutak. Adapun seksi-seksi dapat kita baca di warta yang ada di tangan kita. A5 surat dari kantor pusat nomor 248/108/3/2025 akan kami bacakan. PA Raja Tarutung 7 Maret 2025. Madapoton na pinarsangapan sudi ruas Nihuria HKBP Kristen Batak Protestan dengan perantaraan pendeta resort di Inganan Nabe. Asini Roma di hamudok dame siar debata amado sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Ia torok ni naneng lulus sian perguruan teologia dohok natongon kuliah dope nuaing diaka perguruan teologia na diokui HKBP. Nanaing gawe pendita adong marhira 1.700 halak. Sialani i diputuson rapot preses tanggal 11-12 Februari 2025 dohot rapot MPS tanggal 24 sampai 26 Februari 25 do asa untuk sementara mamuka tahun ajaran 2025-2026 ia na direkomendasi HKBP masuk tu perguruan teologia na marsaka na yang melamar gabe padita ni HKBP holan tu STT HKBP dohot STFT Jakarta Majolo IP ikon marhite kuota na tinotuhon ni uluan ni HKBP. Masyarikot do kebijakanon asa takas ditibangi ruas ni HKBP laho manongos anak konna kuliah tu perguruan tinggi na asing sian STT HKBP dohot STFT Jakarta. Songonima pinapoton tuhamu salhu na ruas ni HKBP. Tabe mardongan tangyang Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Victor Tinamunan MST cap dan ditanda tangan. Aonom Tona Sinode Distrik. Tona Sinode Distrik 10 Indonesia bagian timur. Surabaya 4-6 Maret 2025. Saya didongani asini rohani Tuhan Yesus Kristus dot holong ni rohani debata do parsoran itu badia ma hamu salhuna. Mauliate ma tadok dituhata perdengan basai naung mangaramoti hut marmudu-muduhon ngoluta nang ganup ulauta. Boy dengan merdala 1 tikyon tarlumobi di bagasal las ni roha tiur merdalan sinuri godang distrik 17 IBT na di Patupa di Surabaya. Nah di hari Selasa 1 hari Kamis tanggal 1 tanggal 6 Maret 2025 nah sinodangan ni tema berubahlah oleh pembaharuan budimu Roma 12 ayat 2b dohot subtema pai baruho padan parange hasomalan dohot hatawon ni pangula dohot ruas dan institusi ni HKBP hobbar tuhata ni debata jala di bagasan panugunuguan nito di porbadia laho patuluson HKBP gabe pasu-pasu tu sadok portibion. Tung maseretado ruas ni parrapot Roma dohoti sinode distriki torokna 55 halak sian 10 resort na adong di distrik 10 IBT. Di Patupa do sinode distrik na pinuka marhite ibadah pamuhai jalalas di paujung marhite ibadah penutupan diuduti marulaun nabadia. Tung di Persita ganuk ruas sinode distrik do asatu mangerba pakobasyut diaka tirket ni ganuk Huria.
reso nang distrikon diganuk bidang ima koinonia marturia nang diakonia marhite program kerja dohot anggaran tahun 2025 jala songoninang pagalakon akka pos-pos pelayanan diganup wilayah akka perantau Batak tarlumbobi mahasiswa-mahasiswi naro tu wilayah HKBP distrik 17 IBT. Alani marhite sinode distriko dihirim do asa adong penempatannya kapelayan full timer sian kantor pusat makobasi khusus tu mahasiswa. Songoni dia ka perantau Batak. Jala di sinode distrikon tung marsitu tu do sadok pangulan nang ruas patulus son sentralisasi naung mardalan nasa tahun. Dalam makalasu pangaramutun itu hata di tahun transformasion di pabaki mapanitia perayaan tahun transformasi 2025 sian ganup reso na adong di distrikon. Ima patupahon program-program songon pembinaan nang pembekalan di aras kategorial ima punguan naposo distrik atau PND, punguan paropuan distrik atau PPD, punguan ama distrik atau PAD. Songoni di punguan lansia pembinaan tu parhalado partohonan dohot non partohonan nang songoni pembinaan pelayanan full timer lao pada sipon kegiatan di tahun transformasi om. Jala tahirim do marhiti akka programi godang akka perubahan nang haibarion nada sip asalam tu ulina pakobasio diganu furiata marsada-sada. Jala disakapi sinode distrik Odo patupahon renovasi rumah dinas preses HKBP distrik 17 IBT nari konstitutu Patureotta. Saya di Patirutu Hatta jala di pasu-pasu masandok akka ulaon na pinatupan igandom huriata na adong di distrik 10 pitu IBT bayan sangat dohot hamuliaon di Tuhata. Jala saluhu nang dihatai uhu diputus somarhide sinode HKBP distrik 10 pitu IBT boy mardala dengga di bagasan hasadaun dohot haretaun ni sude ruas nang perhalado nadong di HKBP distrik 10 pitu IBT. Tuhan Yesus Kristus nama masu-masu kita salutna atas nama preses peserta sinode HKBP distrik 17 IBT preses HKBP distrik 17 IBT pendeta Samuel Sitompul MTH MM ditandatangan dan dicap. Nama ngihut jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur MC Matupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua Inang Nyonya Isitua Banjarnaur JG Boru Manulang. 3 Nona Parulian Boru Pasaribu. 4 Amang Aha Manurung. 5 Inang Nyonya Wi Naibaho KR Boru Pasaribu. 6 Inang Nyonya EJ Sitorus C Boru Panjaitan. Ketujuh Inang Nyonya MP Silitonga F Boru Samosir. 8 Inang Nyonya Situa Ati Simanjunta SLN Boru Siahaan. 9 Inang Nyonya V Silaban R Boru Pakpahan. 10 Amang H Sitorus Pane. 11 Amang Situa Doktorandus TS Huta Barat. 12 Inang Nyonya T Sitanggang N Boru Huta Barat. 13 Amang SPP Pasaribu. 14 Ferry Carlos Siagian. 15 Maria Florencia Boru Simarmata. Bagi jemaat yang keluarganya sakit agar memberitahukan kepada sekretaris gereja, Tuhan Yesus memberikan kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 10 sampai 16 Maret 2025. Yang pertama ulang tahun kelahiran remaja sampai dewasa ada 13 orang. Ulang tahun kelahiran anak sekolah minggu ada 4 orang. Dan ulang tahun pernikahan ada 1 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang berikut keuangan, pemasukan dan pengeluaran dapat kita baca di warta jemaat yang ada di tangan kita masing-masing. Demikian warta jemaat, Tuhan Yesus memberkati. Marinde Mahita sian buku ende nomor 30 Uhud Padalan Pelean.
Yesus hewan hatorangan habis tarat mengatusi hatami lehon mata marnida dohot rohan naumboto dalani asa tok paradopon bohili mardalan hami asa digong bomiton dimimahami Ganu parima ajari aminadi haotoni dope asalam porseahami osambing do angoluan nami lumele ampasohot turoham marohanami hombar tuhatam mapangalahonami Sai martua marasida namambahe Jesus haposanai autum sura Elohita Jesus ibai marsiga tungatai Ae Jesus sai patogu aminadi parporangan asadapon di ujung hamonangan sai tangihon ale Tuhan molo martangi yang kami betuhon pasu marlobian behononmu tunaromanopoto sai dongani namami asahut di parpadanan ian kami sato tuhasonan Martang yang mahita nungarohami tu adupanmu ali Tuhan di bagasang minggu sadari huboto hami ali Tuhan nahurang dope di hami baritam nauli lahu mengajari hami asabui Tuhan lam tahu hami jala lembui huulau kami hobar tulomumi nunga hobaradi hami rohanami jong maho ali Tuhan marhite todimi mengajari hami
Amin. Berita nauli di hita di minggu tasadarion ima tersurat di Roma 10 ayat 10 rodi ayat 20 sada. Roma 10 ayat 10 rodi ayat 20 sada. Tajahama marsikat sorin songono ma didok disi. Haso hapor siaon ni Israel. Alai dak sude mangului barita nauli ai ninna sije saya do. Ali Tuhan tung ise maka porseai jamita nami. Alai on ma do honokku dang dibegei huroha nunganyan naung tolhas do soarana tuliat portibion jala rodi suhi ni tano ondo baritana. Humdo si Jesaya madok aka naso mangaluluyau ido nadapotan naung gabi patar doau di akan naso mangusui au. Ido sahatna shalom. Hurian itu hatta tarjo di bagasan tikion songon guarni minggu info kapit juwon nama au jadi alusakuma ibana. Juwon nama au jadi alusakuma ibana. Tabune ya tiaka mangakainang tinggil dosi parionina toras di jojo di gorani anak konna maca di lehona toras doto rohana pikiranna si parionna adi gedo anak kokku manggora au adi gedo anak kokku patol hason na di rohana itu au. Datar pai mado aka mangakainang. Desai songon na di leok kamu do si pariomu na tu anak komuna. Da ditulut to kamu do anak komunai. Tu dia lao. Asa di boto kamu. Songo dia baritana. Lumubi bolo dau di sihadauan. Bolo di son jowon nama au asini roha do haluaon ni jolma dia akan mangulahon lomo ni rohani debata jowon nama au asa dapotan haluaon toktong doro di tibagasan tikion tarpaima do debata di jauh-jauh siak kita asa dia lusi alani do akan mangakainang di sosoho minggu ton tu hita bohado hita lao asa dapotan di haluauni sungod dia do hita songon halak Kriste kita songon aka halak na porsea di debata bohado benota ala adong madok songonon imana ni dok ni Apostol Paulus tuhur ya romon dina mangulau patik akan mangulau patik kido dapotan haluaon nina boy do tutu na mangulau patik dapotan haluaon itu ni ajaran na di bagasan tikion al ajaran ni ala Yahudi nama dok mangulau patik
Malua do gado pahala na mangula ko patik ni di mata nina nang pe so haru uduk manang nang pe so ditanda Yesus patik ala sita ni sudi jolma malua sian parmaraan, malua sian hamatean, malua sian hapugoson, malua sian parukilon, malua nang halo sian halo jaon, malua sian parsahiton. Alani do ubahen na meragam cara talului bohado asa boy malua hita sian akan natadok nakin. Bohado bahenota asa malua sian parmaraan. Lumobi ma di bagasan partikian nate. Aidang pola tadok benuaing iko jolo matua ma asa marsahi tang tardok kita benuaing. Ai posoro pe si patang meragam sahitna. Ba sai posoro pe ate ningom ma hape ngator songoni. Sai posoro pe ngagulaun. Sai posoro pe ngasai jantung. So bohado pe ngasai anon komplikasi dia segala macam. Jadi alai nak pe songoni sai tahu saha do bohado tinggil do si pareota lau tu mangion bohado peluahon asa unang satu sahitinian tinggil do si pareota bohado asa boy melua maragam do tabadalan na mangalului akka pangurupion parubatan ido ujuya ka mga kainang tiki melayani di Medan kami di tiki galak-galak ni kelompok doa matiki. Jadi di dokon ada penyembuhan ilahi nena lawa kadungan utusi dibuat nomor sahitna sinukun bohado malum do imada malum do nak kami na singoni itadahamu do tau. Arong se adong penyembuhan ilahi di sana lau tu si dibuan mesti dihelung namar sai naon buharo adong gomoro ningon badaung adong go na malum adong go nyakui dahami itadamu do daung lupus satu sadario nak kamang kainang songa dokon hutada do na malum na siang oninin na dangadong te muse dapuk mamuse adong di sana perjamita na mahalo buhay pamalu po na marsahit di dia may dilagubuti nina dakutong super lagubuti marumur 5 tahun nina sedangkan Tuhan Yesus marumur 3 tahun tahewoy mabait tadahalongangan di ngau jago yate marumur 5 tahun nina jadi yapeho tangan na itu iba nina idok mahatan itu Tuhan ni ipasu-pasu ibana jibo haru pakilala am basongon itu ibu Tuhan ruas kamang nang ruas niuriat tapi ruas niurian namin na ulayan tegi lau lo tu si boharo dalam wakai nang malum do padangon yan ay nalawi ham tegi tu si bamudum do dak danaki wah madana kan mudum do nina mudum do opung ini na musi ngasiga kami naroa tak musi rumah berita marumur 12 tahun di Lubajulu nina ang perlu bajuli so namang akamarga manurung si tesirahit si terus adong di si pemelun marsait imajo aka mga kainang tinggil ni si pareon ni jolmay bohado asa malua sa parsaito ni bohado asa malua siyan nahaciti diusahakan kemana baik pe tunasotikos laudo ay laudo pe menkutu tuopui nina ang madokon tunapistar nina waduh ko kamu tahe di sana longgo
Tua kana malo inna te, pamalo-malo na roka mispata. Ay bihado ka mga kainang. Dang marna sadar kita. Tidak pernah sadar. Alani sa itong may HP ikut didokon, tu isi duit ada ko mengalu-alu. Dah ngaduk pengalu to soalan ibana, nabuy untuk mangaliw sa luna. Kita tak pernah sadar, kita sudah dibodoh-bodohi. Tapi sampai tua sudah berumur 163 tahun HKBP sudah tua tapi tidak pernah sadar akan itu. Alani doa ka mga kainang di pasahat guar ni minggon info kapit jowon na maaw di paima do hita majo jowon na maaw nin na debata nin na Tuhan itu hita jada alusakku maibana alusakku macalambok dina jow-jowi hita tu ibana di sidong tinggil do si pareon ni debata, pinggol ni debata, tujuh-juh ni akan naro tu ibana. Jadi, bolo par pesalmen non, ay terangkat sen pesalmen 15 do guar minggu tayak ka mga kenang. Haci do pakilala ni par pesalmen non, bolo tabadikot tu nahitalala sonari. Tangadok kita namang kilalahon songon hinilalani para pesalame tangadok songon dia pait na dihilala para pesalame ini dangadong dope hita nuain na mangulwon manaon songon natinaon nai tetapi dia tidak pernah menyerah di dalam penderitaan na penunga sa pemadate ibana di palili-lili HP kan namang rupi di bana tiki itu si Saul sa sitong nga ubat do ibana kehadiranna di istana mangubati si Saul tiki manobo sahidna tetapi dia cemburu kecemburuan ni imanai mabain karena si Daud orangnya yang percaya kepada Tuhan. Dia adalah yang mengandalkan Tuhan di dalam dirinya ketika berperang dengan suku-suku lain. Karena dia mengandalkan Tuhan, kemenangan selalu ada di tangan dia. Jadi dia dedei halak boru Yerusalem mayat tongati. Cemburu ma si Saul. Cemburu mana? Ala di dokko boru Yerusalem adokon meribu-ribu do ditaluhon si Saul HP marloksa-loksa onggo ditaluhon si Daud nena pitur cemburu di ibana itor dibuat do dalan bo haru membunuh ibana bo haru asa mate bo haru asa mago ibana ima detiki jadi lau di mana berlujung tu dia mertabuni tu dia lo tu dia merpindah-pindah tempatna saya tong di lujung pasukan ni si Saul. Tetapi dia tidak pernah menyerah. Dia selalu mengandalkan Tuhan. Satu waktu Tuhan menyerahkan Saul ke tangan Daud. Ngabui sasitong dibunuh. Tetapi Daud tetap mengingat naung miniakan di debata dan jadi bunuhan ni Jolma. Dan jadi alani do pos ni rohani si Daud ubane dokon ni bana di zikki jala ido ha porsiaunna dinalau ma por si mana do Pak Jehovah molo jou tu debata alusan ni debata ma tangi honon ni debata ma urupan ni debata ma ibana di do apostol Paulus dada marhite na mangulau patik malua jol masya dosa alai marhite asini roha ni debatado asini roha idu betai deo natenakin nomor 3 dutahe un pikulan
Asini roha si pangasahonotoni. Burtai dehon ya ka mga kainang sian roha perbagasan macai tabu hiedo edetay. On peholan asini roha si pangasahonotoni. Si pujio kudu Jehovah dungro napa manatoni. Asini rohani debata. Idu paluaho kita adong bea manga kainang daboy malua hita sia dosa nuaing. Tadok majo pati dia ma molo didokon pati kipe paluaho jolma adong do hita na malua sada sian pati ki. Bodo hita mangaramoti sada pati kipe boy do taramoti. Tak angkat jo sada patik dia mabu angkat otta patik perjolo au do Jehovah di Batam nina di Batata dang jadi marakup toho do amang kainang dang marakup di Batata bain tahu jijo toho do ayo do tapai marakup di Bata tapangasahod do dirita kan? Tapangasahod do dirita di ngulut tahun. Adong do jabatata, bolorong jabata, bahkan mungkin jabatata tak pakai kesempatan melaluhon kosong tato kena asing. Bisa, mamorah kita, mungkin hamortai mabaik kita, gebigijang roha, sehingga kita tutup mata melihat orang yang di bawah, yang miskin. Kita tidak peduli dengan mereka. Kita tidak peduli dengan jeritan-jeritan mereka. Yang kadang Tuhan tidak tahu bahwa mereka diberikan Tuhan tugas untuk menolong. Itu di debat tugas kita lau mengurupi. Tetapi kita kadang-kadang tidak peduli dengan itu. Ibarat kau sada ayat pedang boy. Ikon umolong rohata, ikon upos, mide de bata asa mide nasana adong. Tapangasahod do pena na dingulut tawan. Di musa do honota pati palimahon labuira. Pati palimahoni. Hape napa didokon halak batak. Halak batak guitana sudine sonon. Halak batak madokon natorasi debatana ni ida buhadu tutu hormat tatu tu natorasta mungkin hita songonga orang rasonga na timpiatu di son ale bolo ta ingat bolo mudur hita tu pudi marningoti buhadu holong tamar na tua-tua buhadu hita lau menubut rohani na tua-tua ta. Kalau sonari mangulu dupia karena torasta buru minta ampun. Ampuni aku Bapa, ampuni aku Mama. Kesalahanku selama ini yang kurang menyayangimu, kurang menghargaimu, kurang dan segala macamnya. Kan dido. Alai bolo sodong benoaing, ba madokono tambe madokon laho minta ampun akan kesalahan itu. Ay ngabe dangadong be hubungan taruh nasida. Ay nungatano beta. Sutung lau behita majalo tu kuburan amung sepasu-pasu mahami akapino parmundang adong belapatan ni. Inung ba sayunang barta hidokon roh mangido tu kuburan ni dang belapatan ni bolo lau behita tu kuburan oklana marningo sabing namai anggo nam hubungan tamartangyak pita disi sutung tatangyak ko benamoding idang belapatan ni martangyak kita pa buah hita ikos songon nasida do muse rap. Itano narara ina buso na tanarara bisudia na te nang tanu narara anggo tanu na birong bimse didang ibe alai bohana mabahenota mulala pe ta mangampun dosa tu Tuhani bat Tuhani ma namar ningot hita dising alani do rikot do patiki kamanga kainang rikot bolo tadokon patiki songon si parorot dei mangarorot hita asa taboto salah do dang
Rikot do patiki, rikot laho mengaraho kita, mengarahkan tudalan hasitongan. Ido ikut taboto patik na sapului. Jela ikut ingot do hita dising. Jadi do kona kamang dang tarjalo haluau ni anggo ala ni patik-patik alai ala haporsiaon di asini rohani debata ido hita obain malua. Ido nio dolhon ni Apostol Paulus padoan molo di parahatopot pamangat tahun Tuhan Yesusi. Ima patuduhon na marhite panopotion di dosa. Jaloon na tajalo do asini roha ni debata. Asini roha ni Tuhani patuduhon tuhita. Ima di bagasan suratnya Apostol Paulus tuhuria rompe di do ibanari. Marhite hata pamitorion na di hokop debata hita na di tubus hita ima asini rohana di harorona di hamamatena di hau parsilangi. Di hamamatena di hau parsilangi. Jadi marahite hata pamitorion di patuduon hadirion ni jolma di pengadilan ni debata ketidakberdaya atta dia dupa ni debata ala ni dosa taing ala ni dosa ni jolma ikon dabuon ni debata na masasitong na hamatean nasora sudai ina masasitong na ni jolma alai ala asini rohani debata dipitori jolmai asa malua sia dosa ido bana dokon dihokop na dihokop Yesus do jolma ubay boy malua digotion Yesus dirina tuhamateani asa malua hita out soro Yesus lao makokopita hamatean ido saliling-liling ido dita alai ala pakokopo ni Yesus di jolma mardame dipadame ma jolma tu debata dipadame ma jolma jadi bolo taingot aka mga kainang na julu adorang soroha Kristenon tu Tano Batak masa do di Tano Batak parhatuban. Jadi di parhatuban julma bolo di parhatuban bolo hatuban na julu lomo-lomo ni iduk na dotusi daksongon sonari bola dong pe dijabuta lahu mangurupi hita ngadi dokon nga maceta bube warna asisten nate asisten rumah tangga nganinna dangi doko pembantu dang bedi doko be asisten nama bahwa mereka juga berhak merdeka sekalipun dia di rumah tangga kita menolong kita ala yang guna julu di alak batak naposiat dong molo di dokon hatu bani boy doya kamanga kainang tangga lau masuk tu jabu tangga lau luar sejabu boy doi sampai marah gak tahu membayangkan itu bagaimana ya hacitna bahkan ya taku boto arung so perlu belu sejarah Batak madokon iduben na maralo au tudongata siyang karismatik na madokon ba tang rikot ulus ninna itutungnya kaulus yaro diboto hamu kamangi na manutungnya kaulus sa kadongata jadi hamar berdebat hami madokon bahasa ditutungnya hamu ulus idokon na sida mudar ni jol mado mabahen warna ni ulus ninna di sejarah dia mari bagi hamu iniku ido di doko padita nami doko jo padita mi martelepot tuau asa ijaha jo buku sejarah niku itu tidak ya lainang kena benang sama benang itu saling kait menaik buka bajumu jangan pakai baju itu benang juga kenapa kamu pakai baju itu terbuat dari benang
Ya ulus doko kamu benang saling mengkait, ada magnet yang apa begini. Waktu menang sebegu dia idok kona sidai, kamu juga buka baju. Alai sejarah adong do di hitaan bahwasana cat nis rumah Batak na julu ima mudar ni hatuban. Siap mah hatuban non, ibu mudar na dibuat cat, dicat ma jabui. Iba norok konakin arong itu perlu benanekku. Jadi di tiki Malaya ni audisi di sidu pejabu. Tiki jongjong gabe nabi nanai gabe cat ni jabui udar ni coloma. Alani amang kainang molo tapai utihut nunga hatuban ni dosa hita nai komate nama hita sasitong na diuhum de bata ala ni dosa tai songon hatuban nyala bata na joli na lomona maniat marhua tu hatuban nai ai hatuban ni dosa hita da aturan mago nama hita nyan. Jadi Roma halum lamon ni halak Katolik, dako to nang padinggan nuangi ati. Bolo halum lamon ni poda ni huria Katolik, nani reformasi ni si Martin Luther rupani tahun 1517 disuruh Paus Leo X do si Albert uskup besar ni Mainz menggadis surat Aflatun ima surat penghapusan dosa. Jadi di sini papunguma sedia godang talehon si Leon Lehotai untuk pengampunan dosa dung meliting hepengi ba pitor songoni manina to dini jolmai na mga leo kepengi ba mangangkat tu banua gijang nina odo na ni reformasi ni salah satu na ni reformasi ni si Martin Luther adong do pesoni pengajaran songoni ka mga kaina ditikion adong didokon bolo pasahat ton pelian pasahat ma pelian mu godang tu debata asa godang pasu-pasu nina adong gopi ajaran akana songoni mul godang taleon godang ma toho de kamang kainang ado si Leon Lehoni ado peliani asal na saya salah-salah hitam aduk pilihan hamuna ibu tuh hamu dua mang kainang awal na saya merpilihan HKBP macam tu hatai halang teh HKBP setiap ada ibadah kita harus mengumpul persembahan karena apa Tuhan mengatakan dan jadi adoponommu bohiku somarisi tangam tugas ta jumalungalu dia manghidiara asaringga sita mecaha bibil dapolo bawa ayat na anon dang jauh muda bi ay ngedok ko bibil puro ayat na disonin na tugas muna majoyan non asa tajah ju bibil tay dan jadi adoponommu bohiku somarisi tanganmu jadi setiap kita ada ibadah kita membawa persembahan karena itu adalah aturan ajaran Tuhan tidak ajaran HKBP ajaran Tuhan yang kita pegang. Jadi alani ido akamang kanang ahado piliani. Di zona dong hubungan Tuhan. Ima perbueni toho do amang tabain perbueni ngoluta. Toho do inang perbueni ngoluta na tabuani. Itu kan parbuai ngolukku hubungan pilih aku tu debata. Jadi
Daka pe hasil sani dosa. Nasai talehon tu debata perbue ni ngolutta dang ala godang talion godang tajalo pasu-pasu. Alai bohado hita manada perbue hapor seaoni tu adupan ni debata. Bohado hita mangalehon. Tu adupan ni debata panadauta di basa-basa ni debata natu hitai ido nama dokon dan jadi adu ponomu hiku somarisi tanganmu. Alani doa kamanga kainang dang bui tardoko kita molo godang talehon godang mapasu-pasu daun. Alai mo godang talehon panadaut tamai kesadarat tamai dinaung tajaloi di hamalatin rohat tamai di hahipason doa kapasu-pasu na asing na tajalo sia Tuhani asa dipaingot apostol Paulus do halak Yahudi asa tuhati goranima sobahonon nasida do haringgason nasida pasahaton pelean hobar tu panadaun tu debata. Jadi hapor seaonido mangojar hita laho patupahon peliatta jedang boy daktar dok kita namora godang malianon na songon jamita tuparupuani gumudang ko nanilehon ni namabalu napogosi alanyaha sian haya sunirohan sian adong ni nadi ibana ido di pasahat ibana sian hapor seon naido panadaon naido nadi ibanai di leon ibana tu debata laho pilihan nam hapor seon naido ni apostol Paulus ima hauduhon pos ni roha di leon lehon ni debata tu kita. Jadi di son ringgas do halak Yahudi lau mangulahon patik alai dang uduk nasida tu Tuhani. Di laon nasida do namaralo tuhatan debata. Alani do akan mangakainang hapor siaon atong ditogu-togu trupuk jamita di bagasa tikyoma di hita hauduhotta pos nirohatta tu Tuhani songon Kristen hita. Kristen si ihutton Kristus. Kristen si tiru Kristus. Ido hita akan mangakainang yang tidak takut melihat apapun di dunia ini selain Tuhan yang kita takuti. Alani do ukon dohonot tama burju bolo burju hita mar minggu alai imata hiate basa yarong go pebinegi kadonga Kristen na so perduli laho permingguan. Jadi suku-suku do roha molo adong do manulak pertanyaan di bagas na muse bah anabo harun wae ngati naruha do ka mga kainang hapi haburjuta termasuk do ibadah ibadah permingguan pertanyaan molo adong do pehita na manulak permingguan pertanyaan di tongan di bagas ta jujur hita kamang dulu waktu kita membangun rumah waduh hita baing tiki mek jabut tay amang Tuhan buy manyan buy dong aku sapungan ronyan hami pertanyaan di bagason itu kan di leo Tuhan itu hita bagas no balga Tuhan otik nai pinian asa boy hami bol pertanyaan wilayah nami Tuhan asa boy siat hami sa wilayah di jabonyan ilean muse alai dukun iliani ijabu mainak tahe pertanyaan ati amang nina tak sanga do pihau atu dia pangidot tei ijabu ma pertanyaan nina we ai imada ero hakinian alai ne dak sahat rodi dia ido baina manangise na manulak pertanyaan sebagas na malulak debata doi naing ro debata marite-ite barita nauli tu bagasta hapeta tulak ido banai dokon ya madokon sadi hari ho Tuhan ni di Matius 25 kan naburo doau namar sakok bulung doau
dang diparudusi hoau. Nama ledo au dang dileko au mangan na. Sa di hari ho Tuhan ro. Dak kuliah ko mangan. Batikin na nang ro pertanyaan tu jauh wilayahmu dang jalo ai di sido au ina. Di pertanyaan wilayahi nang ro au tu situ jabum dang jalo ho. Itulah kodo au ina awas akamangkai nang da. So tunta tulak tu hatain. Boridok kom pertanyaan jabuku siap. Ay dak si panganon munay nanang si panganon nanang jalon nami. Alay nanang rak pertanyaan idu disi. Ido nani dokon na dison namangihuton Kristus, namangihuton Kristus, si tiru Kristus. Ay si tiru audo huliot Tuhamu. Si tiru do huliot Tuhamu. Asa dihutok kamu ina. Ido bani dokon si Jakubus. Magunana alia kadongan molidok porsea dang merperbui ha porseao ni harbui ni ha porseao taidong asa tubuh ha porseao ni sian namanangi hodo tubuh ha porseao ia panangi hononi sian hata ni debata asa tubuh ha porseao dita ikon rade manangion hata ni debata rade manangion jamita rade majalo pertanyaan di bagasna airo debata disi neng makatai debata disi alania kamanga kainang disungguli do hita asa hobas di bagasan tikion nang mamaritahon barita naulii tuaka sudut nau poso sebagai tugas ni natoras di hita tau sungmai asa marlas ni roha hita unang pilit lakanya nakotai alani martangiang mahita mangidugugo tu adopan debata asa diurupi hita lam mangulahon hatani Tuhani tinggil mahita diganu tiki asa taboto aha hatani Tuhani si pasahaton na tugas ta sadari amin martangiang mahita mau lihat madiho ali debata di barita nauli na hubigi hami di bagasan tikion mengajari hami asa tangi hami tinggil hami manangihon suarami huboto hami do tututuhan alani asini roham do panguluhok kami jala asini roham do Tuhan ubay dapotan haluau kami alani Tuhan nang las toktong rohanami patuduhon nami malas ni rohanami Tuhan dihabujuhon nami manangihon baritam naulii haburjuhonon nami ma Tuhan lau manangihon jamitai haburjuhonon nami ma ale Tuhan tu pertanyaan doh majalo pertanyaan nunga hoboto hami Tuhan siani doho HP dalanmu ro manopot bagas nami masing-masing jala marhitei do hami Tuhan dapotan pasu-pasu moloroho tutongan di bagas nami mertua si tutu mahami Tuhan Yesus urupi hami mangalokangi hagalion nami mangalokangi hamalason nami mangalokangi hatakangon nami alai neng uduk mahami tutoru ni silangmi pos marohanami Tuhan sian mulai itap nion tujulo marharinggason mahami mangihutoko Tuhan Yesus urasi mahami sian akahahurangan nami marhiti mudar muna durus kopami asa dapotan pasu-pasu nagudak kami mau lihat Tuhan Yesus setangihuan pangiduani amin tapuji matu hatta marede mahita sian nomor 137 ayat sadadot hutna uhupa pengpilihan. Sonang say tokto
sang abdi bata napalas rahata manis tahun arihun hari parningotan di basana natokton sumar pasokan. Ale Tuhan dewata, oh puji kami, Ipe halo mohon ba, ende nami, sana marigo armi, doho di anakmu, Yesus si partogi Tuhan rajaanmu. Tuhan nang tujoloon tatap ajaran say pararat matokton hatahaluan tunaso tumandahon doho Tuhan Yesus asasa sudenaro mandapota Kristus nungaro tuhitaon hatahangaluan napasonan say tokton rohana jeaan ulo jinalorai gabe na posea itu hata Yesus si Tapasahat mapilian na tapapungon tujulun itu hatta martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na denggan doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami mas yan nani leon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo mai gabay uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asahu parahasya kami pilihanun. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portigion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni si leon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon
gijang, sai pinorbadia magwarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa Tuhan. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sadame tajalo ma pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hita. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala asi marohana mida hita. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuhita. Jala di pasaorhon madamena tutod ditabib. Amen. Amen. Jesus romatibu bege hatana jakon burju narodo Jesus pangoluho asa porseo masai nasro hatai buse molo iya siando sape Roma hita tu surgoi langsung ang madisi Roma tu Jesus sundukon ha ambahin ang mula sotama naing sesaon na dodo sami di bang mudar molo iya siando sape sai Roma hita tu surgoi langsung ang madisi Jesus hatoporo ai solitulak Jesus beho na asiro hado Jesusi sai pos maro